La nieve cae sin cesar, mientras un niño de 3 años recorre un bosque helado en completa soledad. El viento gélido silba entre los árboles desnudos, mientras los copos golpean el rostro inocente del niño como pequeñas agujas de hielo. Sus diminutas botas apenas dejan huella en la nieve, que lo rodea como un manto blanco sin fin. No hay voces, no hay pasos. No hay calor, solo el crujir del frío y la desesperanza que habita en su mirada extraviada. Cada paso es un suspiro, cada aliento una súplica muda lanzada al cielo gris. Cuando Samuel cree que ya no puede seguir, un sonido débil, un quejido, casi un llanto, atraviesa la tormenta. Se detiene, con el corazón acelerado, entre los árboles blancos. Distingue un bulto tembloroso, una cría de zorro, enterrada hasta el vientre en la nieve, luchando por respirar. Tiene una pata torcida, el pelaje empapado y los ojos llenos de miedo. Samuel entiende que no es el único que está muriendo allí afuera. En un claro bañado por la luz plateada, yace el ave con su plumaje desordenado y una de sus alas torcida en un ángulo antinatural. Su respiración es débil, apenas visible. Y sus ojos antes majestuosos, ahora tiemblan de miedo y agotamiento. El niño lo encuentra y, por un instante, olvida su propio sufrimiento. En esa criatura rota, ve reflejado su propio abandono. Y en el temblor de aquellas alas sangrantes, nace un lazo invisible, que cambiará para siempre el rumbo de ambos destinos. Dentro de la pequeña casa de madera, el fuego chispea, mientras ella sopla con esfuerzo sobre las brasas. Cada movimiento lento habla de años vividos en silencio. De recuerdos que duelen más que el frío de afuera. Con las manos desgastadas, acaricia una fotografía antigua, sin saber que, en ese mismo instante, el destino camina hacia ella, pequeño y congelado. Con un búho en brazos, la rutina está a punto de romperse, y en ese quiebre, la esperanza enterrada bajo años de dolor comenzará a emerger como un milagro improbable. Sus dedos temblorosos rozan el plumaje húmedo del búho, mientras sus ojos, vidriosos por la edad, se conectan con los del animal, en una mirada imposible de explicar. Algo se remueve dentro de ella de un recuerdo, una culpa, una ausencia antigua, que aún sangra en silencio, y en ese instante efímero, entiende que esa criatura no llegó por casualidad. El niño, el búho, y su propia alma, están unidos por un lazo más allá del entendimiento. Y aunque aún no lo sepa, está a punto de presenciar el milagro que su corazón olvidó que necesitaba. Ayuda a este pequeño canal a llegar a más personas que aman las historias emocionantes y llenas de esperanza. Tu suscripción es lo que nos permite seguir creando contenidos de valor y relatos que tocan el corazón. Gracias por apoyar este espacio de cada historia importa. Hay noches en las que el invierno no solo congela la tierra, también congela las esperanzas. Y esta historia comienza precisamente así, con un niño llamado Samuel, perdido en medio de una tormenta implacable, enfrentándose a un frío tan brutal que le parecía decidido a apagar su pequeño corazón. Pero, incluso en los momentos más oscuros, la vida a veces nos ofrece señales. Y para Samuel, esa señal llegó en forma de un gemido débil, el llanto desgarrado de una cría de zorro que luchaba por sobrevivir bajo la nieve. Lo que estás a punto de ver no es solo un relato de dolor y abandono. Es una historia sobre el destino, sobre la bondad que puede nacer incluso del sufrimiento más profundo, y sobre cómo dos seres diminutos, un niño y un animal indefenso, se convierten en la última esperanza el uno del otro. Quédate hasta el final, porque la anciana que abrirá su puerta esa noche nunca imaginó que el mayor milagro de su vida llegaría así, pequeño, temblando y cargando entre sus brazos una vida aún más frágil que la suya. La noche caía pesada sobre el bosque, como si el cielo entero quisiera aplastar la tierra con su frío. La nieve golpeaba con fuerza, empujada por un viento que silbaba entre los árboles desnudos, como un lamento antiguo. En medio de ese desierto blanco avanzaba Samuel, un niño de apenas 6 años, con el rostro marcado por el hielo, y los labios tan azules, que apenas podía sentirlos. Sus botas pequeñas se hundían en la nieve profunda, dejando huellas que el viento borraba en cuestión de segundos. Como si la tormenta quisiera borrar su existencia. Cada paso era una lucha, cada suspiro, un temblor de vida. Su ropa estaba empapada, sus pestañas cubiertas por cristales de hielo, y sus dedos ya no respondían con facilidad. A pesar de su corta edad, Samuel entendía algo terrible. Si se detenía, aunque fuera por un minuto, el frío lo reclamaría para siempre. No había voces.
No había caminos, no había nadie, solo la tormenta, y el silencio que duele más que el viento. Samuel apretó contra el pecho una manta vieja, que había encontrado abandonada entre la nieve. No sabía cuánto tiempo llevaba caminando, pero sentía que la noche era infinita. Su estómago rugía de hambre, y sus ojos ardían por las lágrimas, que no podían caer. El frío las congelaba antes de tocar su piel. La oscuridad lo envolvía poco a poco, y el miedo, ese miedo antiguo, que solo un niño abandonado puede sentir, se apoderaba de su respiración. Samuel murmuró un nombre. No sabía si era un recuerdo, un deseo, un eco perdido, pero el viento se lo arrebató antes de que pudiera escucharse. De pronto, un crujido lejano lo hizo detenerse. Un árbol se dobló bajo el peso de la nevada, y cayó con estrépito, levantando una nube blanca, que casi lo tumba al suelo. En la distancia, los aullidos de animales hambrientos se mezclaban con la furia de la tormenta. Samuel sintió un escalofrío, que no venía del frío, sino de la certeza de que estaba completamente solo, y de que la noche no tenía piedad. Temblando, se apoyó contra el tronco de un viejo abedul. Quiso cerrar los ojos, solo un instante, solo un segundo de descanso, pero algo dentro de un pequeño latido, una chispa de vida, que aún se negaba a rendirse, le obligó a mantenerse en pie. Entonces ocurrió. Un sonido suave, agudo, casi imperceptible, cortó la tormenta como un hilo de luz. No era el viento, no era un lobo, no era una rama quebrándose, era un gemido, un llanto ahogado, cargado de dolor, tan débil que le parecía desaparecer a cada segundo, pero tan desesperado, que perforó el corazón del niño. Samuel levantó la cabeza, con los ojos entrecerrados por la nieve, intentando escuchar de nuevo. Otro gemido, más claro, esta vez, más cercano, más urgente. El niño sintió que el mundo dejaba de girar por un instante. No estaba solo. Algo ahí fuera estaba sufriendo, igual que él, y sin saber por qué. Samuel sintió una fuerza nueva en las piernas. El miedo se mezcló con curiosidad, con compasión, con esa necesidad instintiva de salvar algo. Aunque él mismo estuviera a punto de caer, avanzó hacia el sonido, paso a paso, temblando, luchando contra la nieve, siguiendo aquel gemido que parecía llamarlo por su nombre. Samuel no lo sabía, pero ese pequeño llanto estaba a punto de cambiarlo todo. Samuel siguió aquel gemido, como si fuera el único hilo que lo mantenía unido a la vida. Cada paso era una batalla contra el viento que golpeaba su cuerpo, pequeño con la furia de un animal salvaje. El sonido se hacía más claro, más desesperado, hasta que finalmente lo vio. Allí, entre dos rocas cubiertas de escarcha, yacía una diminuta cría de zorro. Su cuerpo temblaba de forma irregular, como si cada estremecimiento fuera un intento fallido de seguir respirando. La nieve lo había cubierto casi y por completo, dejando al descubierto apenas su cabecita y una pata torcida en un ángulo imposible. Samuel se arrodilló con torpeza, respirando entrecortado. El zorro lo miró con ojos grandes, vidriosos por el frío y el miedo. No era una mirada salvaje, no era una amenaza, era una súplica, un pedido silencioso de ayuda. El pelaje rojizo estaba empapado, y bajo la capa fina de nieve había pequeñas manchas oscuras, sangre. El animal había intentado levantarse una y otra vez, pero su cuerpo cansado ya no respondía. Samuel extendió sus manos heladas. Al principio, dudó, tenía miedo de lastimarlo, tenía miedo de no ser lo suficientemente fuerte, tenía miedo de que el pequeño zorro muriera en sus brazos. Pero cuando vio cómo el animal dejaba caer la cabeza, agotado, un impulso más fuerte que todo lo demás lo sacudió. Tenía que salvarlo. Con mucho cuidado, retiró la nieve alrededor del cuerpo del zorro. El animal gimió, un sonido tan frágil que cortó el pecho del niño como una espina. Tranquilo, yo estoy aquí, susurró Samuel, con la voz temblorosa. No sabía si el zorro entendía, pero las palabras calentaron el aire entre los dos. Samuel envolvió al pequeño animal con la manta vieja que llevaba consigo. La tela estaba húmeda, pero aún retenía un poco de calor. El zorro se encogió, buscando refugio en el pecho del niño como si encontrara allí su última esperanza. El peso era ligero, casi inexistente, y aún así, Samuel lo sentía como un tesoro frágil que debía proteger con toda su alma. El frío del viento no tardó en recordarles el peligro. La tormenta no había terminado, y ahora, con el zorro en brazos, la marcha sería aún más difícil. Pero Samuel sintió algo que no había sentido desde que la soledad se adueñó de él, un propósito. No podía dejar que el pequeño muriera, ni él, ni esa criatura que había encontrado la misma noche en que la esperanza parecía perdida. Al levantarse,
Vio a lo lejos un destello cálido, una luz temblorosa en la oscuridad, una ventana iluminada entre el bosque congelado, una cabaña. Samuel parpadeó. Incrédulo, no sabía si era real o un truco de su mente cansada, pero era la única posibilidad, la única dirección que podía salvarlos a ambos. Ajustó la manta alrededor del zorro. El animal gimió una vez más suave esta vez, como si reconociera que estaba a salvo. Aguanta, yo te voy a llevar, murmuró el niño, con una determinación que no parecía venir de un pequeño de 6 años, sino de alguien que había decidido luchar con todo su corazón. Entonces comenzó a caminar, paso a paso, contra el viento, contra el frío, contra la noche infinita. Con la cría de zorro en brazos, Samuel avanzó hacia aquella luz que se alzaba, como un milagro improbable, en mitad del invierno más cruel. La cabaña se alzaba silenciosa, en medio del bosque, como un viejo recuerdo que se resiste a desaparecer. Dentro, una anciana de cabellos plateados avivaba las brasas de su chimenea. Sus manos temblaban no por el frío, sino por los años, que cargaban historias que nadie más escuchaba. Vivía sola hacía tanto tiempo, que el silencio se había convertido en su única compañía. Esa noche, la tormenta rugía con fuerza, golpeando las ventanas como si quisiera derribar la pequeña casa. La anciana suspiró, acostumbrada ya a la soledad que traían esos inviernos interminables. Pero entonces, un sonido la sobresaltó, un golpecito, débil, apenas perceptible, como si algo o alguien hubiese reunido sus últimas fuerzas para tocar la puerta. La anciana se quedó inmóvil, un nudo se formó en su garganta. Pensó que quizá era el viento, hasta que escuchó otro golpecito, más frágil que el anterior, como el murmullo de un corazón a punto de apagarse. Con pasos lentos, se dirigió a la entrada. Cada crujido de la madera parecía amplificar el silencio de la casa. Su respiración se aceleró, mezclando miedo y esperanza. Esperanza, una palabra que ya casi había olvidado. Con un gesto cauteloso, abrió la puerta. El viento irrumpió en la cabaña, trayendo consigo un remolino de nieve, y allí, en el umbral, la imagen la dejó sin aliento. Un niño pequeño, completamente cubierto de escarcha, temblaba como una hoja. Sus mejillas estaban rojas por el frío extremo, y sus pestañas congeladas le daban un aire frágil, casi irreal. Pero lo que más la impactó fue lo que llevaba en los brazos. Una cría de zorro envuelta en una manta rota. Sus ojos entrecerrados revelaban el dolor que apenas podía soportar. El corazón de la anciana se estremeció. Dios mío, susurró, llevándose la mano al pecho. ¿Qué te ha pasado, pequeño? Samuel abrió los labios para hablar, pero solo salió un hilo de voz. Cas, y un suspiro. Ay, ayúdelo, por favor. La anciana no dudó y un segundo. Tomó al niño del brazo y lo atrajo hacia adentro. El calor de la chimenea envolvió a Samuel como una caricia. El olor a pan recién horneado llenaba la cabaña. Un aroma que contrastaba con el invierno cruel del que venían. Ven, hijo, ven rápido, antes de que el frío te robe las fuerzas, te murmuró ella. Guiándolo hacia el fuego, la anciana colocó a Samuel en un banco cubierto con una manta gruesa. Con manos temblorosas pero firmes, retiró la nieve de su cabello, de su ropa, de sus mejillas. El niño cerró los ojos, aliviado por el calor. Luego observó con atención a la cría de zorro. La pequeña criatura tenía la respiración débil, una pata lastimada y el cuerpo rígido por la hipotermia. La anciana llevó una mano al rostro, luchando contra la emoción. Pobrecito, susurró, está tan mal como tú, mi niño. Samuel apretó los dedos con fuerza, tembloroso. No lo deje morir, pidió, con la voz quebrada. La anciana lo miró. En eso, sus ojos infantiles, vio algo que rompió la coraza que el tiempo había formado alrededor de su corazón. Vio miedo, dolor, soledad, pero también ternura. Una ternura que no veía desde hacía muchos años. Suspiró profundamente. Mientras yo esté aquí, ninguno de ustedes estará solo, dijo con una suavidad que sorprendió a ella misma. Cerró la puerta, dejando la tormenta del lado de afuera, dentro de aquella cabaña. Bajo la luz cálida del fuego, 3 vidas rotas acababan de encontrarse, y aunque ninguno de ellos lo sabía todavía, ese encuentro no era casualidad, era el comienzo de un milagro. La noche pasó lentamente dentro de la cabaña, como si el tiempo mismo quisiera proteger aquel pequeño refugio del mundo exterior. La tormenta continuó golpeando las paredes, pero allí dentro, junto al fuego, había algo que el invierno no podía apagar: el calor de una vida renaciendo. Samuel despertó al amanecer, envuelto en una manta gruesa, con el sonido suave de la leña
consumiéndose en la chimenea. Tardó unos segundos en recordar dónde estaba. Luego, sus ojos se posaron en el rincón donde la anciana había depositado a la cría de zorro. El animal, aunque aún débil, respiraba con más calma. La anciana había limpiado su pata herida. Le había aplicado un ungüento casero, y lo había cubierto con una pequeña toalla de lana. El zorro abrió los ojos apenas lo vio, como si reconociera la presencia del niño que lo había salvado. Samuel se acercó despacio, con la misma ternura de la noche anterior. La anciana sonrió desde su sillón, donde había pasado horas vigilándolos a ambos. Buenos días. Pequeño, murmuró ella, te has quedado dormido en cuanto entraste. Pobrecito, estabas agotado. El niño parpadeó, aún somnoliento. Él, ¿está mejor?, preguntó señalando la cría. Gracias a ti. Sí, respondió la anciana con un suspiro cálido. Si no lo hubieras encontrado, no habría sobrevivido a la noche. Samuel bajó la mirada, acariciando con suavidad la cabecita del zorro. El animal entrecerró los ojos con un suspiro de alivio, apoyando su hocico en las manos pequeñas del niño, como si quisiera decir, gracias. La anciana observó la escena, con un nudo en la garganta. Había visto muchas cosas en su vida, pero nunca un vínculo tan puro entre un niño herido y una criatura salvaje. ¿Cómo lo llamaremos?, preguntó Samuel, con la voz suave. La anciana sonrió, acercándose. Él ya tiene nombre, hijo, dijo mientras tocaba con delicadeza al animal, y su nombre será Lucero, porque incluso en la noche más oscura, su luz te guió hasta aquí. Samuel repitió el nombre en voz baja, casi como una oración. Lucero. La cría emitió un pequeño sonido, un gemido suave, como si aprobara aquella elección. La anciana se arrodilló junto a Samuel y pasó la mano por su cabello. Le temblaba el corazón. Aquel niño no era solo un visitante perdido. Había llegado hasta su puerta como una señal, como un mensaje del destino. Samuel, le dijo ella en voz baja, anoche llegaste a mi casa con un animal herido, pero tú estabas igual de roto. Dime, hijo, ¿qué hacías solo en ese bosque? El niño bajó la mirada, sus labios se apretaron, y por un instante, la anciana creyó ver en sus ojos un océano de recuerdos dolorosos. Yo, murmuró, no tengo a nadie. El silencio cayó en la cabaña como un peso invisible. La anciana sintió que el alma le temblaba. Parte de ella quería abrazarlo, protegerlo, decirle que nunca más estaría solo. Otra parte tenía miedo de abrir un capítulo que llevaba demasiados años cerrado. Pero antes de que pudiera responder, Lucero gimió suavemente desde la manta. Samuel reaccionó con rapidez, acariciando la cabeza del zorro para calmarlo. La anciana los observó, dos seres frágiles, dos almas perdidas, unidas por la misma herida. Y en ese instante, la anciana supo algo que la estremeció hasta los huesos. Ella no había salvado al niño, el niño la había salvado a ella. El sol comenzó a filtrarse por la ventana, tiñendo la habitación con un tono dorado. Era el primer amanecer en mucho tiempo, que no se sentía vacío. La anciana limpió sus lágrimas en silencio, y tomó la mano de Samuel con una ternura infinita. Hijo, el destino no te trajo hasta aquí por casualidad. Y aunque no lo sepas, tú y yo estamos más unidos de lo que imaginas. Samuel la miró, confundido. La anciana respiró hondo. Había llegado un momento de yuma verdad de que la cargaba a anos, y que ella amenazaba renacer con fuerza. La anciana sostuvo la mano de Samuel durante unos segundos, como si buscara el valor que había perdido hace años. Afuera, la tormenta se había calmado. Pero dentro de la cabaña comenzaba a formarse otra tempestad, una que no tenía nieve, sino recuerdos. Se sentó frente a él, con el fuego, iluminando suavemente sus ojos cansados. Samuel, susurró, quiero que escuches algo que llevo muchos inviernos guardando. El niño parpadeó, sin comprender. Lucero, acurrucado entre las mantas, levantó la cabeza, como si también sintiera que algo importante estaba a punto de salir a la luz. La anciana respiró hondo. Sus manos temblaban. Hace muchos años, yo tenía una familia, dijo ella con un hilo de voz. Un hogar lleno de risas, de pasos pequeños, corriendo por esta misma habitación. Samuel la observaba sin parpadear. Pero una noche, tan fría como esta, mi hijo, mi único hijo, desapareció en una tormenta, continuó ella, con lágrimas comenzando a formarse. Nunca volvimos a verlo, nunca encontramos su cuerpo, solo hallaron su bufanda atrapada bajo la nieve, junto al río helado. Samuel bajó la mirada. Podía sentir el dolor en la voz de la anciana como si fuera su propio peso. Desde ese día, prosiguió ella, no he dejado de preguntarle al cielo, ¿por qué me lo quitó? ¿Por qué me dejó completamente sola? El silencio llenó la cabaña,
espeso como la neblina. Samuel tragó saliva. Había algo familiar en esa historia. Algo que le dolía en el pecho, sin saber por qué. Pero anoche, cuando abrí la puerta, y te vi, continuó la anciana, con la voz quebrada. Sentí algo, algo que no sentía desde que mi hijo era niño. El corazón de Samuel comenzó a latir más rápido. La anciana tomó un objeto pequeño de una cajita de madera, un colgante viejo, desgastado, con una inscripción casi borrada. Lo mostró ante el fuego. Y la luz reveló un nombre grabado a mano. Samuel. El niño abrió los ojos de par en par. El aire parecía haberse ido de sus pulmones. Dijo ella, con un temblor en la voz, era el nombre que él le quería poner a su primer hijo. Lo dijo un día cualquiera, mientras tallaba este colgante. Dijo que, si alguna vez tenía un niño, lo llamaría así. Samuel no podía hablar. Sus manos temblaron. Un recuerdo vago, una voz que no sabía de dónde venía, cruzó su mente, como un susurro perdido en la nieve. La anciana se inclinó hacia él, con lágrimas desbordando. Samuel, hijo, ¿por qué estabas solo en ese bosque? ¿Dónde está tu familia? El niño cerró los ojos, y su voz salió rota, como un cristal que se quiebra. No tengo a nadie. La anciana apretó los labios con dor profunda, una dor tan profunda que parecía atravesar décadas. No, susurró ella. No puede ser solo eso. Debe haber algo más. Una señal, un recuerdo. Samuel abrió un poco la manta que lo cubría, y allí, colgando de su cuello, la anciana vio algo que la derrumbó por completo, un colgante, idéntico al que ella sostenía, el mismo diseño, la misma forma, la misma inscripción. Su corazón se detuvo. El colgante que la anciana tenía, el que guardaba a 30 años, era original, y el que Samuel llevaba. Dios mío, murmuró ella, llevando una mano a la boca. Samuel, ese collar. El niño lo sujetó con los dedos. Mi mamá me lo dio, antes de perderme. La anciana rompió a llorar. La verdad, esa verdad, que el invierno había enterrado, por décadas. Se levantó como un amanecer imparable. Samuel, hijo mío, dijo ella, las palabras quebradas. Tú eres el hijo de mi hijo. El niño abrió los ojos, confundido, temblando entre la sorpresa y el miedo. Lucero gimió suavemente, como si sintiera el peso del momento. La anciana lo abrazó con una fuerza desesperada, con amor acumulado durante años de soledad. No estabas solo, sollozó ella. El destino te trajo de vuelta, a mi puerta, a mí. Samuel enterró el rostro en su pecho, dejando escapar un llanto silencioso que había guardado toda su vida. La anciana lo sostuvo con ambas manos, como si temiera que desapareciera otra vez. Eres mi familia, susurró ella contra su cabello, la única que me quedaba, el milagro que creí que nunca llegaría. Y así, entre lágrimas, dolor antiguo y un amor recién nacido, la verdad finalmente encontró su hogar. El niño abandonado, la anciana sola, y la cría de zorro, los tres unidos por un lazo que ni la nieve, ni el tiempo, ni la soledad pudieron romper. La tormenta finalmente cesó, como si el invierno hubiera comprendido que dentro de aquella cabaña ya no había soledad que castigar. El amanecer pintó de dorado las ventanas. Y por primera vez en muchos años, la luz no entró en un hogar vacío, sino en una familia renacida. Samuel, aún con lágrimas secas en las mejillas, permanecía abrazado a la anciana. Ella lo sostenía con una mezcla de ternura e incredulidad, acariciando su cabello como quien toca un sueño que no quiere perder. Lucero, la cría de zorro, dormía plácidamente junto al fuego, respirando con calma, después de haber estado tan cerca de la muerte, y cada pequeño suspiro del animal parecía recordarle a la anciana que los milagros existen, que a veces vienen envueltos en nieve, en dolor, en pérdida, pero llegan. La anciana tomó el rostro de Samuel entre sus manos arrugadas. Hijo, susurró con una voz llena de emoción. Esta siempre fue tu casa, y a partir de hoy, jamás volverás a estar solo. Samuel asintió lentamente, apoyando la frente en el pecho de ella. No necesitaba entenderlo todo, solo necesitaba sentir que, después de una vida entera de frío y abandono, por fin había encontrado un lugar donde su corazón podía descansar. La anciana, con el alma renovada, miró el colgante que colgaba del cuello del niño, y luego el suyo propio, dos piezas separadas por décadas, ahora reunidas. El pasado había dolido, el presente había sido cruel, pero el futuro prometía ser cálido. Samuel se levantó y se acercó al pequeño zorro, lo acarició con suavidad, y el animal abrió los ojos, mirándolo con un brillo agradecido. Tú también te quedas conmigo, dijo el niño en voz baja,
Los dos fuimos encontrados. Los dos volvimos a vivir. La anciana sonrió con lágrimas en los ojos. La soledad que la había acompañado durante tantos años desaparecía como escarcha al sol. Esa mañana, mientras la nieve comenzaba a derretirse, la anciana preparó pan caliente para los tres. El aroma llenó la cabaña, mezclándose con el calor del fuego y con la esperanza de un nuevo comienzo, porque en ese pequeño refugio perdido en la montaña, tres corazones heridos encontraron algo que la vida les había negado: un hogar, un abrazo, un destino que por fin tenía sentido. El niño abandonado, la anciana sola, y la cría de zorro, que unió sus caminos, formaron una familia que el invierno jamás pudo destruir. Y así, entre lágrimas, pan caliente y un milagro inesperado, nació una luz más fuerte que la tormenta. La certeza de que, incluso en las noches más frías, siempre existe un lugar donde el amor puede renacer.